Urian itu hata na hinaulongan di bagasan goar ni Tuhan Yesus Kristus. Nang bongot mahita tu parsaurata lani tapahohom marohata martangiang mahita di bagasan rohata bi. Marede mahita isian buku ede nomor 10 sada ayat sada 2 tabal 5. Mar hite-hite goar ni debata ama, dohot goar ni anak na Tuhan Yesus Kristus, dohot goar ni tod di parbadia na tumo palangit dohot tanoon. Amen songono do didok Tuhan Jehovah, jowon nama au jala alusak ku maibana, saidong anakku do ibana jupa hagugutan, paluok ku do ibana jala marmulia ibana bahenokku, sai pamahapok ku do ibana sarimatua, martua do nahudul di pangodingan ni na tumibuli, jalan namian di linggoman ni pargogo na sohatu dosan. Nama dok tu Jehovah, haporusakku jala partano batu aku, debatakku marhaporusat tuho doau, haleluya. Haleluya, haleluya, haleluya. Martangiang mahita. Ali amanami para sirohan na sumurong, debatani hatuaon nami. Huingot hami do dia karyon panaunon dohot hamaten ni Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Pahibul marohan nami jala parbadiay mamikiri sude na tinaon nay. Patadahom matuhami dosa nami asa diarsak ko rohan nami. Asa hupopomihami hisap-hisap dohot sakap-sakap ni rohan nami. Jala asa hupasaut tami longo ni rohan ni namanubus sami. Asa martua hami marhite siya ni rodi sa liling-liling na. Say patupa may di hami, marhite-hite Tuhan Yesus Kristus anak kaholongan ni roham. Amen hudul mahita. Marede hita.
Patik ni debata di minggu tasadarion ima nanienet sian pesalmen biddu 105 ayat 4 songonomma didok disi. Sisirihamu ma Jahoba dohot haguguon nai, toktong ma luluihamu buhina sahalinai. Sisirihamu ma Jahoba dohot haguguon nai, toktong ma luluihamu buhina. Ido sana tong rak mangidugugu mahita lau mangulahon nahobartu patik nai. Ali Tuhan debata, say pargugui mahami, mangulahon nahombartu patik mi. Amin. Maredehita. Tatopo ti madosata nagudangi tuadupan ni debata, tapaudugbe marohata martangyang mahita. Ali Tuhan debata pargugo na sohatu dosan para sirohan na sumurung aman ni Tuhan Yesus Kristus si Pangulo hami. Hami halak pardusa na dangolon ro tujulo ni habang sahabad yaumi. Manopoti jala manganggukod dosa nami. Macejot-jot warsahi hami ho marhiti-hiti pikiran dohot hata dohot pabahenan nami na roy. Dakku haulongi hami o siyan nasa rohan nami. Dohot nasa ati-ati nami, dohot nasa todi nami, dohot nasa gugo nami. Nang dongan nami. Dang doso diri nami hubahek kami. Di baheni tamado rimasammu jala uhumamu hami tu hamatean saliling nililing nai. Ala na mapurus mami nuaing tuasin ni roham na gudangi. Mangido siyan na sa rohan nami hasesaan ni dosa nami sa luhuna. Sa urupi mahami paubaho rohan nami. Ala ni Tuhan Yesus Kristus anak kaholongan ni roham si Pangulo hami. Dohot ala ni guarmu na badi yali Tuhan. Say asi maroham di hami halak na dangolon. Amen baga-baga ni debata taringot tu hasesaan ni dosata. Adong do dihita si Tuhan ni malim na songoni. Nahudul di siamu ni habangsa ni hatong amod di banua gijang. Di bahini tarbahini bana do panguluhon ro di ujung na akan na madok ro tu debata marhite-hite ibana. Na mangulo do ibana toktong. Asa ditangyak kon na sida. Hasangapon ma di debata na di gijang. Amen. Maredehita.
epistel tulpuk di minggu sadarion imana tersurat di surat ni apostel Paulus tu huria Rom bidu 5 ayat 12 sahat tu ayat 17 tajahama marsika soring di ayat perpudian non rak mahita majahasa. Adam dohot Kristus. Di baheni songon nabongot dosai tu portibion marhite sian sadahalak jala marhite dosai roh hamatean. Songoni sahat hamatean itu saluh jolma ala sude nasida mardosa. Alai nunga manggonggomi hamatiani olak ni si Adam sahak rodisi Musa. Naksodos pardosaon nasida tu pangalosion ni si Adam. Suman-suman ni nanaeng roi. Ia si lehon-lehoni asing dosian na binahen ni nasahalak na mardosay. Ay di horhon uhum na siyan nasahalaki do uhum hamaguan. Alay hinorhon ni basa-basay do di pitori torop pangalao si rapita. Ay molo hamatean manggonggomi. Binahen ni nasada ala ni pangolesyon nay. Dalam manggonggomi huhut mangulu. Marhite-hite Jesus Kristus nasada. Ima atong nasida. Akanaong majalo asinirohan na tarlubi, akup ni basa-basa, ima hati gorani, idosaha na martua doakan na tumangihon hata ni debata, jala na upeopsa. Amen. Maredehita. Tahatidak ko mahapursiyaw tay, songon na hinatidak ko ni dongata sa hapursiyaw di sa dok portibion, rap mahita mandok. Au porsia di debata Jahuba, ido ama pargugo naso hatudusan, na tumopalangi dohot tano. Au porsia di Jesus Kristus, anak ni debata Jahuba nasasaday, ima na tinubuhon ni si Maria, na gabi-gabian si Anton di Parbadia, andorang so habubuhan. Ido tuhata na tumaon na birnit di panguhuman ni Silatus na matetarpajal doy bana di hau pinarsilang na tuat tubanua toru dung di tanong na mulak mangulo diari patuluhon na manaik tu surgo lau hundul tu siamun ni debata Jahuba amanay pargugo naso hatudosani di simay bana pay mamulak sugot tu tanoon manguhumi halak na mangulo dohot na mate. Au porsea diton di Porbadia, jaladong sada huria na badia, huria hatopan nyala Kristen akan na badia, doho di hasesaan ni dosa, doho di hatai na mandok, mulak mangulu suguk daging ni halak naung mate,
dohot di hanguluan na sora suda. Amin. Tabigi makorsian punguan inahana akai pejo Jakarta. Tapi mah tikting ni huriata. Shalom. Horas ma dihita saluhutna. Hujau kai majolo akka odola ni tikting di minggutta sadarion. Na parjolo guarni minggutta ima info kafit na marlapatan
debata haroruan ni pasu-pasu. Na mangihut perhobas di parminggota saunarion ima parjamita amang paddita japati na 70 STH. Nasida mangula di HKBP Duren Sawit Jakarta. Paragedda ima amang paddeta Bernat W Panggabean MDiv ima paddeta Resotta. Jala pajahatikting ima Hamisadiri calo situa Baldrik Siregar. Adong dope akka piga-piga parhubas na asing, alaidang pola hujahami marsada-sada guarna sida. Partangyangan wilayah. Patupota do partangyangan wilayah ima di hari Selasa 20 Februari 2023 pukul 10.30 di bagas ni keluarga amang Insinyur S Pasaribu Inang D Boru Tapubolon Samirono Baru nomor 54B Yogyakarta wilayah timur. Di hari Rabu sada Maret 2023 pukul 10 siang di bagas ni keluarga amang S Hutagalung SPD Inang L Boru Sitopul Sonoharjo Margo Keten Seyegan RT 02 RW 27 Sleman termasuk wilayah barat. Di hari Rabu sada Maret 2023 pukul 10 walu di bagas ni keluarga amang FRP Simajutak STP Inang AN Boruna Pitapulu Jalan Ganesa 5 nomor sada B Mujamuju Umbul Harjo wilayah selatan. Udur mahita madohoti partangyangani di wilayah Tabe. Nasorang di hari Selasa 21 Februari 2023 di basa-basa hotuatta do sada danak bawa di keluarga niamang Esitopul Inang M Sihaan wilayah barat. Mulai tema di Tuhan hipasdo danaki songoninang natorasna. Ruasna baru mulai sadarion Minggu 26 Februari 2023 gabe ruas ni HKBP Yogyakarta ma keluarga Pardingotan Sidabalok Inang Melda Idawati Borunainggolan. Nasida gabe ruas Parguru songonong ditik-tiko di hari Minggu 20 November 2022. Alamat nasida di Bedilan RT 01 RW Pitu Kali Tirto Berbah Sleman. Marminggu di pukul onom wibdo nasida nakin. Ruas napida mulai sadarion Minggu 26 Februari 2023 Inang Tritis Pirenaningsih Borusitorus Rap doho 2 danak nasida pida sian HKBP Yogyakarta gabe ruas ni GKJ Dema Ijo Yogyakarta. Tuhan ma mangaromoti nasida. Pasahat ulos. Songonong piga-piga hali ditik-tikon di minggu-minggu tanak salpu, di minggu tasaun narion, di patupahuriatta do ulaon pasahat ulos, tuak karuas naung marumur 70 tahun, doho ruas naung marumur lobi sian 70 tahun. Mulai tema di tuhatta pardengga basai di siala asi dohot holong ni rohana boyak kadamang dohot dainang marhahi pason sahatu umur 70 tahun manang lobi sian 70 tahun. Saya dilet tuhatta mahahi pason nang gajang ni umur 7 nyarion. Tamueni huriatta di mingguta pukul siaon rodo tamueta ima inahanna sian HKBP Duren Sawit Jakarta. Nasida diuluhon amang pendeta Japati na 70 STH. Selamat datang mahu pasahat tami tuhamu inahanna HKBP Duren Sawit sian hami parhalado
songoninang ruas ni HKBP Yogyakarta. Undangan sian PWKI DIY di hari Selasa 26 Februari 2023 pukul 10 diundang PWKI DIY do khususnya kau perempuan lahomat dohoti perayaan ibadah syukur hari ulang tahun 77 PWKI DIY na dipatu padi GKJ Gondokusuman. Akan nama ulang tahun di bagasa saminggon adong do 32 halak nama ulang tahun hatu tubuh jala sada keluarga nama ulang tahun perkawinan. Sayang giak ma di peok nasida hanat hatan itu hatta nama dok. Saya parrohai mahami mamilangi akka ari-ari nami asa dapotan rohana bisuk hami. Puji majahoba letodikku jala nasa rohakku di bagasan mamuji guarna nabadiai. Puji majahoba aletodikku jala unang tung halupahon dengan basana sudena. Ruas na marsahid. Adong sahalak ruas tanah marsahid jala dirawat di rumah sakit. Songoni nang adong 12 halak ruas tanah marsahid di bagasan pemulihan di bagas nasida B. Tatang Yakob manasida asang giat hatop malum sian nasihat nasida jala sayang giat ma di patuduhot hatta haguguun tu nasida marhite-hite hamalumon nisahid. Adong tikting na asing na so tertulis di tik-tik tai na perjolo ima taringot tu pembinaan guru sekolah minggu. Dari Sabtu 4 Maret 2023 pukul siawib di patu pado pembinaan guru sekolah minggu dohok narasumber ima Ibu Nevi Kurnia Arianti SPSI MSI psikolog. Topik na ima peningkatan kapasitas guru sekolah minggu dari aspek psikologi anak. Ni pangido ma tu guru sekolah minggu songoninang parhalado lahomadohoti ulauni ingananna di gereja HKBP Yogyakarta. Namangihuk muse pasahaton pangurupion sian alumni NHKBP Yogyakarta. Duksipulan non hami majahawarta nilehomatiki tu alumni NHKBP Yogyakarta laho pasahaton pangurupion sian nasida tu panitia pembangunan secara simbolis godangna 270 sia juta 622.222 rupiah. Taringot tu akka parhepengon do takka tikting na asing na sopola hujahami rincian na marsada-sada bui mata jaha di papat tikting manang di file tikting nong dikirim tu grup WA di wilayah tabe songoni matikting di mingguta sadarion horas ma dihita saluhukna butima ni pasaha ma tu alumni NHKBP Yogyakarta lahu pasahaton secara simbolis pangurupion tu huriatta ima tu pembangunan. Tes. Sementara Bang. Nani hormatan Amang Pendeta Resort HKBP Yogyakarta, Pendeta Bernard Panggabean FDIV. Nani hormatan Pendeta Resort HKBP Duren Sawit, Pendeta Japati Napitupulu STH MPD, nama ngulok kami rombongan Inahana Sian HKBP Duren Sawit. Nani hormatan sude amang inang parhalado HKBP Duren Sawit. HKBP Yogyakarta.
Maaf ya, lagi jet lag Amang Inang. Yang kami nani hormatan Amang Ketua Pembangunan Gedung Sekolah Minggu HKBP Yogyakarta, Amang CST, Profesor Baldrik Siregar, beserta seluruh jajaran panitia pembangunan Gedung Sekolah Minggu. Nani hormatan Amang Inang ruas tarlungobi diamu Amang Inang nato tuan nami ruas HKBP Yogyakarta horas madi kita salutna. Horas. Puji syukur kami panjatkan kepada Tuhan Yesus Kristus. Kami dari alumni NHKBP Yogyakarta, orang yang diberkati Tuhan, banyak berkat yang kami dapat dari gereja ini, dari kalian Amang Inang nato tua kami di HKBP Yogyakarta ini. Banyak itu berkat. Disinilah kami dapat berkat, skill, attitude, menambah ilmu pengetahuan kami yang kami dapat dari kampus kami masing-masing. Gimana kami bisa punya kemampuan lebih, gimana kami punya kesopanan lebih, sehingga itu membekali kami semua di dalam dunia pekerjaan kami, di dalam dunia usaha kami selanjutnya. Gereja ini juga yang mengobarkan semangat melayani kami. Setelah kami keluar dari HKBP Yogyakarta, kami kembali ke gereja kami masing-masing, semangat melayani itu begitu berkobar-kobar sehingga banyak kami sekarang alumni NHKBP Yogyakarta yang menjadi penatua dan menjadi sintua di gereja kami masing-masing. Itu kami dapati dari sini. Salah satunya mungkin gereja ini juga diberkati Tuhan. Salah satu adik kami menjadi calon sintua di gereja sini. Terakhir, kami dapat berkat juga di gereja ini menjadi teman hidup kami. 4 kami yang berdiri ini semuanya dapat dari gereja ini semua, termasuk saya. Begitu banyak berkat buat kami Amang Inang. Alani. Tanggal 8-9 Oktober kemarin, kami alumni NHKBP Yogyakarta mengadakan temu alumni 10 tahun sekali di gereja kita ini. Pak Jupang Dohami, Dowataka Pandita, Aluni Huriata, Jala di Papua Nasida, di Papua Hamu Parjok Jawon Songondia program tak apalah perlu memang anggota sekolah minggui Huboto Hamidi generasi-generasi penerus gereja tadi. Jadi di Pandita buat ketua di sini anggo di mata acarai 315 juta 222 ya Kak. Itu ya, nanti lagi kita ada di sini Amang 315 sekian. Tapi ada yang 50 juta itu term and condition. Ada syarat-syarat dan ketentuan yang mungkin nanti pihak panitia dan pendeta bisa memberikannya. Oke, anggo hari ini yang bisa kami kasih yang kami kasih hari ini betul-betul itu yang terkumpul ya Kak, semua sudah ada di rekeningnya bendahara alumni NHKBP Yogyakarta. Kakak ini datang dari Jakarta khusus sebagai bendahara. Tapi nanti mungkin dalam proses pengirimannya Amang di sini kami mungkin bertahap ya. Tapi pasti dan yakin janji alumni untuk membantu, kalaupun kami yakin dan percaya itu sangat kurang. Tapi ido naboi itap ni terbaik kami ate Amang Inang di sini ya, kami pun juga sekarang di gereja kami masing-masing, apalagi mah HKBP sentralisasi ate. Aduh, sama-sama kami juga di gereja kami masing alai begitu sukacitanya kami, begitu bangganya kami
menyerahkan ini kepada gereja yang penuh berkat buat kami. Jadi terimalah amang ini otik sosadia te Pandita Resot nami amang ketua otik sosadia lalu hamu dengan penuh sukacita. Eka. Ya, tepuk tangan Mahita. Ada pesan dari abang-abang dan kakak-kakak alumni harus dirinci dengan baik. Jadi total yang bisa kami kumpulkan sampai pada hari ini 329.622.222 rupiah. Dengan rincian 11 juta telah ditransferkan langsung ke rekening panitia pembangunan. 11 juta ditransfer langsung melalui pribadi Bang Ben Hatsioming, Bang Inang di sini. Terus 50 juta itu kan menjadi term and condition, dan 268 100 sudah dicicil ini untuk ditransfer. Jadi totalnya 329.622.222. Pesan kami, Bu Hidup kan menjadi pesan. Apa yang kita sudah mulai ini, apa yang kita sudah janjikan ini kepada ruas kita, hendaklah itu Tuhan memberkatinya dan jadilah gedung sekolah minggu kita. Margogo Mahamang, Ketua Dohot Jajaranna, kami dari alumni anak HBP Jogja, apapun itu, walau surat dari Jogja, kami nggak pernah takut dengan itu. Apa yang kami sanggup, kami kasih. Seberapa kami sanggup, itu kami kasih amang. Jadi itulah dulu yang bisa kita berikan. Tuhan Yesus memberkati amang semua di sini, amang inang semua di sini ya teh. Margo Goma, Ketua Panitia. Mau lihat teh, Horas. Tes di perni muliate ma kami atas guarni panitia pembangunan, atas guarni perhalaku, atas pemuda doa ruasni Jakarta, pamuna alumni HKBP Jakarta status alumni Jakarta secara umum. Sayang gak ma ditabai tu hatta pasu sikat ni naung di pasahat tuhamu pasu nauli pasu na denggan tujulan ni arion asa sangon ni dok ni tua madakan ni ariara pihak tan soni madakan. Ya, taplos masalina. Tapi gima korsian kor inahana HKIP durin sawan.
Lau majakon hata ni debata tapuji matu hata marede hita sian bukwede 110 ayat sada dohot ayat 2. Dameni di batana sumurung san saluhut na roha, imana mangaramoti akate-ate, dohot pikiranmu nabi, di bagasan Kristus Yesus Tuhatai. Amin. Kamu kadongan saha persiaon di bagasan Yesus Kristus, kamanami nanami, da poso, sudah hita na pungu di bagasan persaurata sederion. Selamat hari Minggu madihita sudina. Horas madihita. Mula tema di tuhata na palocok kita pacupak sederion. Kami narosyan nakabipidu den sawit. Rapdo hotak ka punguan inahanna na hadir di sonoy. Marsahor dohot tamuak kamanami na nami ruas ni huriah kabipijo Jakartaon. Odo pehami secara pribadi hea marjamita di gerejaon. Duk 30 tahun pedita. Jadi ordo PH saat tujuh Jakarta merjamita. Mula tema yang kinami pedita panggabian na mga leo partikian dia merjamita sederion. Martabata belas ni rohata ala lau sederion dang binoto di patongo tuhatai rapdohot amata situarolan hai sibuanon. Anggo di mulana madongani hami di bena menugu-nugu kainahan naon hupangido HP sederion gabe surprise sulala belgedo HP peranan di situarolanon ijuk Jakarta narohaku sederio pasahat bantuan 270 sekian juta tu pembangunan nih gedung sekolah minggu doh rumah pasturi di HKBP Yogyakarta. Terima kasih kepada semua alumni HKBP Yogyakarta yang sudah sukses nunga di paso-paso di batahamu akasi tiruam may muse dia kasudut na poso na hiamad day paso-paso ni di batah dia KBP Yogyakarta on postro hatta dakola sederion pangurupio ni ro alai torus doi manoktong seliling adong arta di leho di batah di nasida ate au sendiri padita japati na 70 nah wala boru sirait jong-jong johoy na ngasebere karuason. Oma nombuli portibio kuilala. Asing mau joy hamuda ate. Ya urudah ate. Ina mahulala nombuli portibio. Boru sira itu. Tulu diami danak. Dua bawa sada boru. Sada nunga manguli paraso tantu boru pangaribuan tinggal di Medan. Boruku nomor 2 dan paraso tadope nuai karejo di Jakarta baru umur 20 tahun. Mulai dong anak komuna. Bui mahita pajupangan non. Dia tu solas rohamu marbesatu perdita. Angko sinamot tahatahi pe musirak pola. Una pola biar di sinamot ate. Kaburu ni perdita dang bui raga-raga dus roha dame
jalan marulu pulu tordina ino no perlu to kaburu di perdita porsiama muda ate anak ngami siap pudan nomor 3 baru lulus yang STT Jakarta 1 tahun na salpu jala sadari omma ibana ngaborak na tuari tutarutong badhoti tes calon pendeta bukan umetang yang mu jadi badak pinataru pola ibana sa mandiri testing may ibana mulai sadari on sampai tanggal 2 di Sipoholon untuk penerimaan calon pendeta bola si rohani Tuhan adong mangudu tita busay dakatik kinaro hirai mo pikir ngatorang biate perkenal aku Tuhamu akan asing na sopinatorang piso na no masukuk kamu ate akan boya lusa benda lusa pe alai no perlu sadarion tajalo mahatan di bata nakabi jamita di bingkutta ima sian tersurat di 2 Musa 20 ayat 10 5 1 ayat 20 bodo taja hatur pohon secara bergantian bodo ala ini nasi Musa matu Jehovah molo sototong buhimi manguluho kami unang niantogi ho kami nakok sianon dungini na Jehovah matu si Musa nang hataon nani do modeng bahenok kudui ala nang jupangan na siniroha ho marado ponahu jala ahu manadaho pola rodigoar alai ni na Jehovah ma ahu pabuluson saluhut hatu okus ya julu dibuhin jala ahu majuhon guar ni Jehovah dia dopamu namar talup ni roha doau sugut dihalak naung tinalupan ni rohaku jala namarasi ni roha doau sugut dihalak naung ni asian ni rohaku aku ni di dok Jehovah ida ba adok sada hazong-zongan mardonok konahu ikut disiho jong-jong di atas duduk batu Rakmai tak 20 ia dong hupatai tangaku idom mau siapudi layang gua pala bohiku ima sahakna hamu kadongan saha porsea doau melohudok tu ita sadarion memang dingulut taon muba do pos niroha molo apala adong dongan diakka namasa nia dupen jadi memang peran daripada teman hidup itu dongan dakola dongan hidup teman hidup alai dongan dia kapara leon dongan di perkerejuan dongan dia ka profesi persia doau kita merasa lebih pede lebih percaya diri kita kalau ada teman kita tukar pikiran ate ido kamainang inahanno pesongoni do tiki dong amat tanah hinan yakid doau yakid dohamu halai dong boroh amat tara ama tangis pun ada berjulu ingot tamu do be dang be nggak lupa le nilileng nga pasobom umah be hola nau pature-ture anak kotai luar biasa do tangis di kena anak halo le julu pasobom mo hola nau pature-ture anak kotai masih hapiana do akara inahan naon adong guaka ada anak na taring maya te itadik ko na mata adong ko inaksanga marsikola adong ko inaksanga marhasotan ale mu bedo hacik na molo pala taring maya te danahon itadik ko na mata na zulu alai na pasti dohonokku sederion luar biasa do dakola padongan nyo na mata di hamu
Alai padonganion di bata di hambu satu sadarion. Tidak sedikit anak-anak dari yang babelu itu telah menjadi orang-orang hebat sekarang. Amin. Tidak sedikit akanak kondinahana, akanak babelu di pasu-pasu di bata menjadi orang-orang yang hebat. Alanyaha. Dak sedia di bergibana padonganion ni amatai tu ibana siap padonganion di bata tu ibana dung mabelu ibana di bagas tangguluna. Jalan mulati mahudok di hambuin hanna HKBP Yogyakarta. Nakin hukuti pedde munai ikut tordimi do HP Tuhan panukuna dia mulati mena. Tidak ada tempat kita bertanya di dunia ini. Dak sedia jalan mengurupi kita. Alai pangurupion ni dia bata. Luar biasa tu. Jela ido nasi totok taha porsiai. Molo dia bata. Mangaleho tuhita. Sian na soadong. Gabi adong. Molo dia bata mangurupi hita. Sian na so mungkin. Gabi mungkin. Ido luka seri saplopati. Sebab bagi Allah tidak ada yang mustahil. Jala memang ay hurwa iba di bata sa ada kekuatan nak kay naon belum babelu ate mula mama babelu edena pet torasinggo Jesus sapo sakku ido songon na manurut conate unang au pasobu au dia bujunga di nasong mardong. Anggok kenahan naon, ede pitoran sono pedutulu itu. Jala itu tema ini perjalanan dalam hukubai dibuka carai. Tema perjalanan tur haka inahana dure sawit ke Yogyakarta adalah molo Yesus dongami lasroham. Ede tanomor pitoratus ono pedutulu. Ano tede hope di ujung jabita onate. Molo Yesus dongami lasroham. Dangado pengaluan budi pertibion. Keluarga muda tangano pangusad diam muda siang ano namang inang. Adik-adik kami mahasiswa remaja na poso tidak ada pangusad diam di pertibion sekolah di bata. Tangano nabuy mangurupi ho sekolah di bata na sasadai. Belajar dari pengalaman iman orang Israel itu 40 tahun perjalanan. Mereka melihat bagaimana tangan Tuhan memimpin mereka dalam perjalanan itu. Di padang gurun yang sangat luar biasa itu. Di permudu-mudu di batado bangsona. Nakpe dalam dinamika hidup manusia selalu kelihatan ada suka dan duka. Ada kolsoniroa, ada pujian. Ada tawa, ada tangis. Ada ngungut-ngungut, ada las niroha. Itu dinamika hidup kita semuanya. Siapapun kita. Hal lainnya pasti. Tuhan itu menghantar umatnya sampai memasuki tanah perjanjian. Luar biasa Alkitab menceritakan itu. Nak pe 40 tahun ko merdalan alay bereng mapakmi. Tangadong mahua pakmi 40 tahun merdalak ko di parhorsihani alanya ditugu-tugu dia batado. Hamua kainang hinahanna bereng maperdalanan ning lubsaw nari. Anggo mangasaho pikiran budo pature-turen anak komina jolo uzubur amatai dohonom budo Tuhan gamang guau mebir doau holsoat doau buaru jungyot sude alai tak tahilala song dia do Tuhan ni manongos pasu-pasu na tuhita solot pasu-pasui ro tuhita dia nupari tak tahilala bagaimana Tuhan memberikan itu kepada kita tak tahilala. Dan itulah kehebatan orang percaya. Apa yang tidak pernah dilihat oleh mata, apa yang tidak pernah didengar oleh telinga, apa yang tidak pernah timbul dalam hati manusia, itulah yang Tuhan berikan kepada orang percaya. Amin. Abang inang. Ido pasu-pasu di debata. Ido hakomion di debata. Ido haporseota tu debata. Yang guna boy ta dungdungi, ang guna boy ta jamai, ang guna boy ta tiopi. Relatif. Nabi mago doi. Nabi mago doi. Nabi salapu doi. Alehatan di batas dari omar dok tuhita. Aha doartan marga di bagasan gulum. Asalas roham terus.
Ado harta no marga di bagas tangulutta asa boy las rohata. Topik isa minta taumadok debatado haroroan ni pasu-pasu. Allah adalah sumber kasih karunia. Muel ni pasu-pasu. Orang Kristen jangan hanya mengagumi berkat Tuhan dalam hidupnya, tetapi yang lebih dalam adalah kagumilah yang memberikan berkat itu kepadamu. Jangan kita hanya mengagumi berkat dalam hidup kita ini, tetapi lihatlah, kagumilah yang memberikan berkat itu kepadamu. Ini no perlu. Anggola pasu-pasu itu nata halaco di bagas tanggolutta, bodoh kita bergantung tusi, donota, adok pasu-pasui, las roha, dan adongi, bui tubuh perdilian. Di persawaran ni jolma pesongoniro. Ada uang, abang disayang. Tak ada uang. Nah, hamudu madokoni. Dangan madokoni dah. Ale tas songoni do kehidupan ni. Molo tikos setoran yang matai tujebu. Tikos setoran nailean tu natai. Bah, servis memuaskan. Ale molo satu ngalo ilean 50-50 50%. Ale molo songgo sesuai harapan ni natai. Pro tu jago amatai, isukuni natai, amang ako pa, dango pe, buat media purisi do ina. Ina ba tu si jawapan dang adong be. Alam mo tikos di pasahat. Na so pinang dunia amatai pe isukun. Apa yang dua mo pain na? Las rohana. Ido pe kehidupan. Alam mo sukuk kita sonari, tuhatai mersangga-sangga do, mertiki do mangalio tu hita pasu-pasu. Elusna daun. Di ngoto manak so di ngoto di bata anggoho di ramoti di bata aduho. Engkau ingat berdoa kepada Tuhan atau kau lupa berdoa sama Tuhan, Tuhan tetap memelihara hidupmu. Dakya ditadikko di bataho nang satokin. Alai sederion jong mahita dia dupan di bata, mabai sederuji-ruji evaluasi dalam kehidupan kita sebagaimana firman Tuhan hari ini. Perjalanan kita masih jauh ke depan. Apa yang kita minta dari Tuhan hari ini? Anggo si Musa, nian diberengi bena do perjalanan ni bangson mamuka siat tanomi si ribena. Diberengi bena do bahwa Tuhan itu tidak pernah meninggalkan. Alai saya donggo di bagasar rohana saya suku-sukun di perjalanan ninggoluon macai do petano perjanjianon bohado tek Tuhanon. Terus tudonganan nahami. Ido ibana anggo soto tonggo homat dongani hami unak suruh hami morot sianon. Mereka pada waktu itu telah sampai di Sinai. Perjalanan masih panjang sampai ke tanah perjanjian. Masih panjang perjalanan. Lalu Musa berkata, bila engkau tidak membimbing kami, jangan suruh kami berangkat dari tempat ini. Dang napalana lomos rohani si Musa manginang di trupuk jami tatau dang apalai. Alai di daibana do jaminan ni kehidupan nasida. Jaminan nilai kehidupannya karena porsea adalah penyertaan Tuhan dalam kehidupan mereka. Jaminan padongannya ni dibatado neng dohono ni si Musa tu Jehovah. Molo soto tong buhi bima meradopo kami madongani hami unak suruh hami borhat alaniaha. Musa itu tahu amanginang bahwa musuh mereka di depan luar biasa. Mereka akan menghadapi bangsa-bangsa yang kuat pada waktu itu. Bangsa Heti, Peresi, Jebusi, Amori. Bangsa-bangsa yang kuat pada zaman itu. Musa melihat itu tantangan yang sangat besar. Buhado bahenon nami mengadupi. Molo so dia batamat dongani hami. Nalani doa manginang tuhatta sederion mengajari hita paposor rohatta. Idok dia bata tu si Musa. Akan nanidok mi patupoku doi. Bahkan Tuhan katakan kehebatan saya, hamuliaku, hatongamoku, loasokku doi mamulus siat jelum. Luar biasa do si Musa amanginang. Bolo tajaha di bibil tei adoras turpuk jami taon. Ordo pe saya ada tokoh na luar biasa. Nakpe adong dua versi di sini dok.
makatai masih Musa aduk buhibi doh di bata mulut azaha di ayat 10 saja. Dan adong bejolan luar biasa si Musa on. Makatai majahuba doh si Musa aduk buhibi songus sada bawa na makatai doh ale-alena ayat 10 saja. Nian adong ko versi nasi patorakon odang apala songon natatu si face to face. Alanang ko di jamita tod di dok tang adong manai si halak na buhi mamereng buhi ni Jehovah anggotung masyadupan. Bolu tajahan nak iturpu jamita tod di ujung iturpu jamita on siap pudi do di beresi Musa Jehovah. Alai di versi ayat 10 sada makatai masih Musa do Jehovah aduk buhibe. Sada nanengot dohonon na ima hubungan yang sangat mesra, hubungan yang sangat dekat antara Musa doh di bata makatai songon na marale-ale. Di siro odolan na kotakas di hita asabui ta hilala tutu padonganyo ni di bata di ngulut taon tidak sewaktu-waktu tetapi kontinu. Alai buhado hita makatai doh di bata di bagas tang ngulutta makilalaho padonganyo ni di bata di ngulutta tidak secara kondisional. Jadi padonganyo ni dibatari kita ada kondisional. Alan ini kekudok na perjulu di tengah-tengah di jami tahun. Jangan kagumi berkat Tuhan dalam hidupmu, tetapi kagumilah siapa yang memberi berkat itu kepadamu. Itu na perlu. Anggona Etiopia sudah nakikudok na buy mago dinang. Relatif bo. Anggo di ngulut tahun manangapin na dong dihita, tadok pasu-pasu. Relatif boy, ala itu tuh edet tay merdok, na pasti pasu-pasu na gudang, ima roha nasional. Mau nga masuk kita tuh edeh, unang be ukur pasu-pasu na gudangi, marite-hite investasi, harta, jangan, bahaya doy. Pasu-pasu na gudang, dang be diukur marite-hite secara finansial. Alai pasu-pasu na gudang ima hidup secara total. Ido pasu-pasu na gudang di bagas tang ngulutta. Alan ido saya udo ijabita. Anggo pasu-pasu di tuhatai utuh doya manginang partodio do perdagingon. Nak pesipata hitam belum bertangyak kita apalagi pertanyaan lingkungan. Mulati ma Tuhan nunga di lehoko si panganon di perdagingon nami. Nuaing jalon nami ma si panganon ni perjulu partodio do teh. Ngata jalo si panganon pertodion nueng neng mangam mahita jalota masih panganon pedaging otak boleh suku kita tikos doi buru ta pilah-pilah si panganon pertodion do si panganon perdagingon tengbu saya ada dua manginangate alan itu bahayana songon yahu dok di pertanyaan ala ta pilah-pilah do si panganon perdagingonon do pertodionon ujungna mamer si panganon perdagingonon mamuse malhola lapet de perjabu dak pola martangyang baru mata pedita panggabian itengah kodo lapeti tengah kodo mulati mati molo lapet di patu pa perjabu pisang goreng dak pola martangyang ali perjulu museru situ mangalang ate ale boleh be perjabu mangan di pertanyaan dekat jangan suku-sukun siapa yang ulang tahun inang tarsongoni marupani onate itu kejang suku-suku jadi yang goholan pisang goreng gue ba do lapet dongan na tes manis air putih tak pula mertanyangon ale molo ngasih panganon isi turu-turu nai musero pani gue gajang go suku-sukun isi na ulang tahun alasnya roha jala tanyango pe tergajang go rupanya teh atarido pe ima molo saita pilah-pilah perdagingon do partodion amanginang dohono kustalinari pasu-pasu ni dia bata natadok pasu-pasu nagodangi ima roha nasonang jangan pisahkan berkat perdagingon do berkat pertodion utuh doi totally Tuhan kasih kepada kita semuanya dan buta pisah-pisah itu ini benar mulai jamu perende baru ditamui Tuhan Yesus 5.000 halak mangan do 4.000 halak suatu berek kamui hanya sebatas karena mereka sudah lapar lalu Yesus kasih makan. Ini benar mulut aja di buku Tanabediai orang yang mengikut Yesus hanya sebatas perdagingan kebutuhan fisik hanya makan. Injil Yohanes berkata ketika Yesus memberitakan bahwa dia akan mengalami masa-masa penderitaan lalu sedikit demi sedikit
orang-orang yang pernah mengikut Yesus itu mundur pelan-pelan. Karena apa? Mereka hanya ikut Yesus dalam sebatas finansial. Mangan, dohok minum. Kamu kadongan saha porsiaon, ido bahayana kehidupan ini. Molo saya tabereng namar Tuhanon mengihutut Tuhani di bekas tangguduta hanya sebatas kepentingan kita saja. Zaman ini zaman yang luar biasa. Zaman yang menuntut kesabaran kita, keteguhan hati kita, ketegaran kita. Melusukut Tuhamu, lam gajang umur te pertibion, lam tabudo tahilala. Lam tabudo, lam nyamat do. Daong ini nahan na buasa. Lam leling umur te pertibion, tahilala, lam nyamat do pertibion. Atina, lam tabudo ilalaho mangulu. Bah, bolu siya lusinahan na ni Jakarta. Bahabe, jebana mainang, kasi dia belum menuaing. 70 tahun, malubi. Saya dari orang mengalir dulu semahita tu nama umur 70 tahun. Saya dong ko anda angkapan nama dok, alai dok pesal besia pului. Hari-hari ini ngulu nami, itami 70 tahun. Jadi banyak orang sampai hari ini melihat bahwa usia 70 itu adalah usia emas, usia yang sangat ditunggu-tunggu. HP si Musa na mengarang Mazmur 10 sedia umur mate 120 tahun. Ido ibana hari-hari kami hanya 70 tahun. Jika kuat sampai 80 tahun. Tetapi umurnya Musa itu 120 tahun. Lalu saya tanya amanginang sekarang, kenapa engkau menganggap bahwa usia 70 tahun itu adalah seolah-olah usia yang kita harus banggakan dalam hidup kita? Kenapa tidak kita minta sama Tuhan 120 tahun? Baru nahan di Jakarta. Lomboro peroham 120 tahun. Melusuk anak-anak tua-tuan. Ay basa dang jalo ko 120 tahun. Bahasa. Usia harapan hidup orang Indonesia sekarang adalah 75 tahun abang ina. Iya. Ide beda kamu na nuaeng kada marumur 70 tahun, na marumur 75 tahun masih happy. Masih segar. Berkaum masori nahan di dura sabi to. Bajunya bajunya kana poso di, na marumur 50 tahun tutoru nanti. Jadi mereka tidak mau mengatakan kami sudah 70 tahun, kami sudah inahana, lalu kami cebruk semua memble. Tidak, seperti itu. Mereka tetap gembira, semangat, amin. Dan kamu bajunya lahon deh kan. Baik-baik, khusus dari tujuh Jakarta, dipakai naping. Itu dari pasar, asing gue muse. Jadi luar biasa deh. Jadi jangan kita merasa kalau sudah tua, kalau nama ujung nguluku. Kalau nanti mersahi, Tuhan ngeredi biau ala mau sonari. Untuk apa kita minta sama Tuhan di harap kita? Kita minta atau tidak kita minta, Tuhan akan datang pada waktunya. Lu jadi kita saya mengidui. Nikmati mahidupon. Tapi kalau saya tanya sekarang, apakah kita yang hidup sekarang ini, semakin lama kita hidup di dunia, kita semakin merasakan kenyamanan hidup? Jawabannya tidak. Laborak do tadupi portibion. Kalau tabereng cuaca, tabereng alam yang terus bergejolak, dunia sedang menuju kepada akhirnya. Tetapi orang percaya tidak pernah takut gara-gara itu. Kalaupun Yesus datang besok, hari ini, tetap kerjakan keselamatanmu. Itu tahun profesionalisme. Nak perusuko Tuhan Yesus, sadarion kita tetap kerja. Tetap kerjakan keselamatanmu. Berkarya oleh bagas sanggulum. Semangat tu bagas sanggulum. Las roham. Pangidogo tu Tuhan ini. Alai sada nasobui. Unang marpagun sardiako. Tu pikiranmu sendiri. Unang pangasahon gugong jadupan di bata. Itong nasohase adui. Unang pangasaho kamoraomu jadupan di bata. Asil lehon doi. Titipan doi tuho. Unang gijang rohatta.
molo nyo di bata tu hita jabatan na tibui. Ipe si lehon-lehon ni di bata doi. Ne bodoh hita turus ya ni ditikina. Alai apa yang kita miliki sekarang, milikilah itu di dalam rendah hati. Apa yang Tuhan berikan kepada kita sekarang, kelolalah itu dengan baik, menjadi kemuliaan Tuhan dan menjadi berkat bagi sesama kita. Alaina pasti turpuk jami tau pengotok kita sadarion, apapun tantanganmu di depan, manang BHP belgeni sedopan mutu jolo, songo perjalanan ni bangsa Israelon, ingok mak di batamar dok, au do madongani ho, rasi rasaro, ajal ni hasiang anon. Edo tuata Yesus itu kita. Di Matius 20 lui, bahasa mebir hita, madalani ngudut taon. Mula si munggu saya nang mamerek kemuliaan ni di bata na mamerek buhina hita no ay dak pola mamerek buhi ni di bata hita alai hamuliaon ni di bata iko boy taida di bagasan gerak hidup kita sehari-hari. Hamuliaon ni di bata iko boy tapatuduh ni di bagasan perjalanan ni ngudutta marhiti hatatta pikirata, pabahinata, pabua, natutudo, mangulu di bata, di bagas dirim. Idok, kata neto hatai, mertua ma akan porsea, atik peso, di ida. Anggo hita, pacupang mahita do ibana muse, di surgu hasorangani. Tu sahak be, lakat tatu si. Anggo di pertibion, nahina seholan ni roham, dakola pacupang do boy Tuhan isonari. Alai naik pajupak kodo takap pengalaman rohani di bagasan gulum pabua natutudo mangulu ibana di bagasa perdalanan ni ngulutta. Amanginang hujungi majami taon parite-hite sada kesimpulan. Perjulo hokdo padonganion di bata di ngulutta. Penyertaan Tuhan kepada kita tetap. Tuhan itu tidak pernah berubah dalam hidup kita. Alaihi taruna jut berubah dia dupan nih Tuhan nih. Terkadang kita setia, terkadang kita tidak setia. Orang-orang muda, saya mau katakan hari ini, jaga imanmu dengan baik. Pelihara harta yang paling mahal, yaitu keselamatan yang dari Kristus Yesus. Jangan gadaikan imanmu, jangan jual imanmu oleh karena apapun dalam hidup ini. Sebab Tuhan Yesus yang telah mati di Golgota memberikan keselamatan itu bagi kita. Keselamatan itu diberikan kepada kita gratis, tetapi jangan anggap keselamatan itu murahan. Dilihat di Batara tu hita haluau ni gratis. Alai unang etong haluau ni keselamatan itu murahan. Tetapi justru itu adalah harta yang paling mahal dalam hidupmu sampai engkau meninggalkan dunia ini. Yang kedua, hok doa sini rohani di bata, dohot pasu-pasu nadita satu sedarion. Berkat Tuhan itu tetap mengalir dalam kehidupan kita sampai pada hari ini. Tetapi berkat itu jangan lihat hanya dari sudut pikiran, perasaan dan konsep kita, tetapi lihat berkat Tuhan secara utuh dalam hidupmu. Pasu-pasu na gudang ima rohana sonang. Sonang marohatta manginang madalani ngulutta. Sonang marohatta mangadupiak kanamasa. Sonang marohatta majalo nanilihon ni di bata di bagasa ngulutta. Manak songod dia pe tajalo di bagasa sonang iroha. Alai tutu makiri bohita muse di perjalanan ngulutta. Tuhan memberikan kepada kita yang lebih besar. Kajang mamburmu muna akainang punganinahanna HKBP Yogyakarta, seak-seak mamu mengulu po paramuna. Molo une di rohamu itikina, rohamu tudures sawit, hupai mahami mahamu, ate disima hitara merlas di roha muse. Radidu hita, jadi radidu inahan nani dures sawit majakok kamu muse ate. Ima las di rohata mulubu hita saling berkunjung. Tuaka tiki naro. Jadi hubereng na dua arion, na tulu arion, na kainahanon, luar biasa do. Perpudi do sah akka manginang na budari, alay korapiad do hami, sabutullah hari kami semalam, alay tiba-tiba do undangan sa nupui, iko pajupak sudi pedita DKI di Sopo Marpikir pada hari Sabtu tanggal 25
jam 10 gabe huking selmaon perjulu malah hoborhat. Jadi au na budari mau sahat jam buelu malam malai hupe hutihu do terus perjalanan ni halahon mariti tiak ka futu na beredar di dunia maya ate. Dang na hubo to ibu hudang futu nya halahon na beredar na tuluh reon ate. Luar biasa. Ate. Nappe budari dung kayak songon na lemot happy on ra ulu nama sia saon na di bomus ya teh. Alai itulah sekarang zaman kita ini. Orang sekarang tidak mau melihat hanya kepuasan yang kontinu, tapi kepuasan yang sesaat pun perlu. Hola merputo lah hona pela 5 menit doi ipaturu tu dongan na ikini tu anak konang asai be suhup ngadi dile ti sudim serupanya teh. Alai kepuasan itu sangat terasa dalam hidup orang-orang sekarang. Jadi odo hebat ni zaman orang teh. Akan tua-tua, akan lansia, remaja, naposo, danak semua sekarang menikmati kemajuan di era digital ini. Luar biasa. Jadi lasma rohamuna sudi di paso-paso Tuhan maka BP jaon nana yang mabanguk kamu amanginang dilihat Tuhan maka dalan nadengkan asabui lasro hatta jala tulus ulauta sudi hitung-hitungan di pembangunan sehat-sehat mamak perdita panggabian nanganginami perdita simacutak dengan nanon akan nama jalo ulos sederion gajang mau umur muna sehat mamu nanggo pala songon umur simusai 120 tahun pe jalo hamu tutuhani nate pangido tutuhani Tuhan mau lihat ko si musa nejuru 120 tahun pau pe beliam masongoni nanggo pala 120 tahun nate alai ko sehat pamatang sehat pertodion alina perpudi iko sehat dohot kantong do iya buta hobi kan. Jadi bulak kelensia, sehat jasmani, sehat rohani, tetapi juga sehat kantongnya. Yang gosok sehat do kantongnya dia bui merdele ni teh. Nah sehat do kantongnya lah di bui lah rotu soda. Yang gosok sehat do kantongnya dia bui merdele ni. Jika sehat do natului, sehat jasmani, sehat rohani, sehat kantongnya. Pemusik 763 sayat mulu Yesus dongami las roham om menutup jami tata. 763. Tema rohanami di Tuhan hodo mual ni paso-paso na muliutus di bagasang nami mauliate di hatam na kotangi ho kami sederion na pahoton haporseaon doho pakirimon nami laho mangalak katujulo manguduti perdalanan ningulu nami bi asiroham pergugui mahami marhiti hatam na kubigi hami sederion asapos rohanami Tuhan di pardongan yomu jala totong huparato potami pabua na hot doa sini roham dia kana porsiai hodo na maramudu-mudu ngulu nami di patu pahodo lobi sian na hinirim ni rohanami ali Tuhan azari hami totong madok mauliate pasahato diri nami tuho jala sudi akan anai sulaon nami tujulu totong mati roi rohana pikiran nami huingot tami do sederio nali Tuhan karuas ni huria maka namar sahid tanang bidia penasida homa na mga leokahi pason ni pamatang pergugoy na sida mga dupi parsahitoni pasu-pasu ubat na pinakkinasida mga leho kahi saron ni pamatang dia karuas ni huriam na dibaga sa pemulihan kesehatan
Seleho makahipason na sikop di nasida, sa margugo na sida, jala sumuang gugu na muse, lau manguduti ak kaulon na siganupari. Tuhan di bata aman ami, pasu-pasu dengan karuas ni huriamon, dia kaulon nami sa mingguon manang di dia pihami karezo, totong maho na mga ramo tingulu nami, akay nakon nami akana belajar, kana studi, kana kuliah, totong leho dinasida kecerdasan, las niroha marsiajar, hasta ditiki nabi nasida buhay madapo takka nabengkan. Ali Tuhan pasu-pasu nangakaruas di huriam, na di bagasan sadarion marningo takka ari hatutubuna, do takka ulang tahu perkawinan, azari hami totong marningo takadenggan di basang, mamilangi ari-ari ningulu nami, asada po taroha nabi suk kami, leho madinasida gajang ni umur, kebahagiaan, dot las ni roha di tonga-tonga ni perdalanan ningguluna. Langsung ini sadarion nakaruas di huria makana tua-tua nami naneng mancalaulos umur 70 tahun tu gijang. Hodo si lehon umur na gajangi dinasida. Atau ngasi maroham say pergugui makana tua-tua namion manguduti perdalanan ningguluna. Totong lehon las ni roha nang hahipason ni pamatang lumubi gugu ni pertodion do pakilimon nasida. Paso-paso huria makabipi Jakarta. Tinda patupahaw nagka-program pembangunan. Patulus may Tuhan berdalado dengan jala uka badalan asaboy mangurupi pembangunanon. Tua katik kinaro. Lasong ni nangaka-alumni na pasahaton pangurupion na sadarion. Tabay madinasida dengan basama li Tuhan. Rodya kapasu-pasu. Asa totong lasrohan nasida mangurupi huriaon. Naktua katik kinaro. Paso-paso persauran ninahan na kabipi duren sabit. Do inahan na kabipi Jakarta on. Pos rohanami ditikina buhay hami muse pasupang diak ka persauran las ni roha. Satu tangamu ma sa luhuk ng ulo nami Tuhan. Jalo tangyang namin sa bahok kami tuho di bagas at Jesus Kristus Tuhan nami. Amin. Pinasaha ma doa magpadita resort manguluti acara tak. Huren itu hata lao pasahatul peleata, pelea sada A, sada B, dohok 2, marojahatu 2 Korintus bidusi ayat 7, ganuk manyo jarni rohana, unang masian muruk manang sian na sutarjua, ay dihaulangi debatado nalas roha mangalehon, marede hita sian bukwede 2 pitu ayat sada dohot uduk nalos tapasahak ma peleata.
Urian itu hatan waing sahap mahitang tu napasah tulos. Baka manami na nami na unggok umurna. 70 tahun tu bijang. Alania kamanginang andorak so pasang hatami. Kami pangulan aguktik kinadong di huria resoton. Yang kamu masa utik hatan na boy upasang hatami. Dihamuna tua-tua nami. Gokma umur muna amanginang. 70 tahun tugijang sadarion do dia katikin asal las rohani huriau na kamanginang saya di parrohai Tuhan debata mahamu di ari hatu tua munaon mamilangi salu dengan bahasa ni Jehovah tangyang nami tangyang ni huriau tangyang yang matoktong sahat tu Tuhan para sirohai poda sia sepulsada mandok ai marhite-hite hau gadda ari-arim jahu bado pagadda ari-arim akamangina jala tabba di hotahon ning ulung Jai saya upa plono mai topak mandok. Saha rodi hatu tuamu. Saya toktong doau. Jala rodi na ubanon. Sayau do mangusuk kamu. Ahu do mabahesa na sailaon. Ahu do mangopaho. Ahu do mangabing jala au paluaho konoai. Amanginang pasahaton ni huriaon ulos tuhamu. Tadda holong ni huriaon doi dihamu. Alay debatado na mangulosi hamu sahat tuari na nengro. Debatado mangulosi. Debata mangaramu. Debata parade na sa nauli na dengkat dihamu. Alani amanginang Naturak so pas at tami uloson, songon hatay na tuwa madohonon nami di hamu. Niupat padak tugu mangihut si marbulu-bulu. Sa ituleleng na matok kamu mangulu. Rodi nasar ubad diulu sahatu na paabing-abing pahopu, pairing-iring pahopu. Hau si martulu ditabak ni panokparan. Sa ileleng mahamu mangulu hipas, pamatang nakto dimuna di halyangnya kapoparamuna. Matutu. Asa saha-saha ni sulu saha matubotean. Hupasaha tami uloson tadda holong ni huriaon. Debatado mangulosi hamu. Saileleng mahamu mangulu hita. Say saha matupanggabian parhorasan. Matutu. Atong Roma hamu. Ono monopalak tu jolo. Mardalam mamusik.
Dihamu kama namin na so apalabolas ro tu gareja usa darion mangihu mamuse di pasahat turiata.
Lasma rohata kamanginang terpuji madebata sehat mahita saluhuna. Maing sama itu pangujungi maredetesian 22 pitu ayat sada laus jongjong mahita saluhuna. Tatangnya kumapeliata tuadopan di debata martang yang mahita. Ali debata manami na di bandua gijang horo haroroan di saluhut silehon-lehon na denggan dohon na saulibasa na muliutus. Hupa sahat tami masian na nilehom mitu hami pelian nami tuho. Say jalo may gabi uap na hucus di julum. Pasu-pasu may jala ramoti. Asahu para siyak kami pelianon pati bulhok karajaonmu. Di tonga-tonga ni huriam dohot di portibion. Buhai marhanami marhite-hite tordin. Asalam mutadahami godang ni silehon-lehon mitu hami. Asalam gir-gir hami madok mauliate tuho. Marhite-hite Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Manami na di banua gijang say pinarbadia magwarmu, say Roma harazaumu, say saut malomo ni roham di banua tongaon songon na di banua gijang. Lehon matuhami sadari okang uluan siap hari, se sama dosa nami, songon pandesa nami di dosa ni dongan na mardosa tuhami. Unak kami togihon tu pangujunan, palua mahami sian pangago. Sadame jalo hamu ma pasu-pasu siap tuhatai di pasu-pasu jala diramuti Tuhan di batamahu di sodako Tuhan di batama buhina tuho jala sima rohana midaho di dopako Tuhan di batama buhina tuho jala di pasaur homma damena tutordin. Amin. Selamat hari Minggu Madihita Sudina. Masih jalangan mahita ringan at tabi. Upay dohami marpoto majo. Lumubiak kanong majalulos nakikita di son mulubuy ya. So majo hita. Roma mo kamangin ang use. Dungyan no doho punguan inahana. Ya. At manang dia mana humato. Perjulo pitaho inahana mo perjulo. Inahana na siya duresawi ma perjulo. Marpoto hita dungen non marudut tuaka